Helo, New Wigwam, a mae da ni cystadlaeth i chi ar gyfer Dydd Music Cymru blwyddyn yma. Dyn ni moyn i chi recordio cyfer o chof gan rock neu pop Cymraeg. Filmwch eich hun yn perfformio'r gan a cofiwch danfon fe at tafodplasmawr@gmail.com. Bydd yr enillydd yn cael ei gyhoeddi ar dydd Gwyl-Dewi. Ni sy'n beirniadu, felly ni'n edrych mlaen at weld amrywiaeth o caneuon dda. Fydd yr enillydd gwobr fydd sesiwn recordio a gweithdy efo'r dyn ei hun, Mei Gwynedd. Pob lwc. Nice one. Diolch. Gofyn i mai hi, wel, be dwi'n gael am ddim. Oes rhywbeth yn ei boeni, ma'n chwarae'n hyn gitar.